Untuk yang lagi kena batuk pilek, disertai juga dengan sesak nafas, ini aku ada solusinya, yaitu ada Forlan ya. Ini teh gurah. Di sini ada cara pemakaiannya, kantong ya 15 kantong. Dan ini bisa dipakai untuk 225. Sudah ber-BPOM POM, bersertifikat halal juga. Silakan aja kalau ada yang lagi sakit flu, batuk, pilek, ini bisa untuk mengencerkan dahak ya. Silakan kalau kakak cocok langsung check out payment aja.